Pernahkah kamu membayangkan bagaimana sebuah kapal raksasa pertama kali menyentuh laut? Inilah momen yang menegangkan sekaligus mengagumkan. Dari daratan, kapal yang beratnya ribuan ton hanya ditahan oleh penyangga baja. Begitu tali pengaman dilepas, perlahan tubuh raksasa itu mulai bergerak. Suara gemuruh terdengar. Getarannya terasa di tanah. Lalu dengan dorongan gravitasi, kapal meluncur deras menuju air, menimbulkan cipratan ombak raksasa yang menyapu sekitarnya. Penonton bersorak, kamera bergetar, semua mata terpaku pada detik bersejarah ini. Inilah lahirnya sang penjelajah samudra dari daratan yang sempit menuju lautan yang tak terbatas.